Seraya dua projek besai infrastruktur ti benung chakah digaga di utara Sarawak, ianya Jalai Besai Tebing Tasik Utara enggau Sarawak Sabah Link Road SSLR disadang nyadi penyungkak dagang enggau integrasyen ekonomi antara Sarawak, Brunei, Sabah enggau Kalimantan, Indonesia. Sapit Premier Sarawak, Datuk Amar Tengah Ali Hasan madah, kedua-dua projek strategik nya deka nyikap pangan diri enggau nyambung Miri nyentuk Lawas enggau enda ibuh ngerenchah Brunei lalu negap tikas konektiviti sereta ngemuntang dagang ngilah adan menua. Dengan kemudahan seperti ini, ianya membuka peluang untuk kita untuk membangunkan potensi ekonomi yang ada di sini. Malah kita boleh jadikan tempat kita ini sebagai gateway economy antara Sarawak, Brunei, Sabah. Malah kita boleh melihat ya, bagaimana kita dapat mewujudkan special economic zone, joint border development. Datuk Amar Tengah madah baru, hasil dagang Sarawak tahun ini tadi ngerikod penyampau 198.7 bilion ringgit enggau 3.4 bilion ringgit ari penyampaunya hasil ari dagang begulai enggau menua Brunei Darussalam. Iya nerang baru projek Jalai Alun Modennya deka negapka lagi aktiviti dagang ngilah adan menua enggau ngeradang pemansut ekonomi ngagai peranak dia kelebih lagi sitak utara negeri. Jadi cross border trade boleh berjalan dengan lancar. Potensinya besar. Dan ini akan memberi peluang untuk kita meningkatkan lagi perusahaan kecil dan sederhana kita.